Mwabwino kwa nonse, ndipo ni nthawi ya zanyengo pomwe tikuyembekezera mvula kugwa madera ochepa mchigawo chakumpoto, komabe nyengo ya dzuwa tiyembekezere madera ambiri a mzigawo zapakati ndi kumwera. Zonsezi kamba konena kuti dera lodzetsa mvula ipitirira kukhuza nyengo ya madera ena mchigawo cha kumpoto monga Karonga komanso kuchitipa, ndipo zosadabwisa kuti kwacha kwa dzuwa lero madera a mchigawo chapakati monga kulilongwe, kumchinji, kudowa komanso madera mchigawo chakumwera. Komabe mvula igwa madera ochepa mchigawo chakumpoto monga Karonga ndi kuchitipa. Ndipo lero mbandakucha kunazizira pang'ono ku Blantyre, kulilongwe komanso kuzuzu. Kunafunda madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera mchigwa cha mtsinje wa Shire monga kuliwonde. Chakumasanaku tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri a mchigawo chakumwera monga ku Nsanje, ku Balaka, kuliwonde komanso madera a mchigawo cha pakati monga kulilongwe, kasungu, kusayiwalanso kudowa. Mvula pang'ono tiyembekezere madera mchigawo chakumpoto. Chakumasanaku kutentha kwambiri kwa Ngabu ndi madigiri 35, ndi zimafunikira kumamwa madzi pafupipafupi. Kufunda kumzuzu ndi madigiri 24, komabe nyengo yotentha tiyembekezere madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Mauno mnali ndine Ali Chibantho. Wakhala nozindikira, dziwani za nyengo.